Inuunerat Sille Hvidtfeldt suleqatigalugu aallakaatinneqarpoq. Assammik arsarnermi GM Bank Nordicimit aningaasalerneqarpoq. GM i håndbold er sponsoreret af Bank Nordic. Nagdlunguami sungiusaasoq Anders Gårdsen, uani. Arfinilinnik siuaqqanersoq qanoq illersussavisiuk? Tassa allanngussanngilaq aatsaannguaq første halvlegimi arsarnitsitut. Sanimut nikerassuugut inuiaat tamatta nikeqatigiittarluta. Utaqqikatannaveersaaratta iluatsippagut. Taavalu målmanditta saniatigut ikiorneratigut aamma mattusimarujoorpagut. Taamaaginnassaaq aamma. Ajunngilaq, ingerlalluaqqinnassi. Taavalu Tom Ostermann aggersinnaassagaluaruni, Tommy, uani muminnarmi qanoq ukua målit arfinillit angoriassuusigit? Tassa isumaqatigiissutigut suli ingerlanniarpagut, taavalu sukkanerusumik saassussineq atussuarput, målertinngitsooraatigut tamatigut kontrarnissarput. Arriitsunnguamik arsaramik taanna atorluarniarsarissoq. Unami målmandi anisitaanera qanoq Tigunaveersaarparput tassa, forsvari ikiorluaannassuaat målmanderput. Ajunngilaq, ingerlassuanerus. Qujan. Ja, vi skal lige have de der time-out-kort ud til. Ja. Vi er klar igen med 10. Er det ikke sådan, det er? Ja. Yes, qujanarsuaq. Tusareerpasi aatsaannguaq Nagdlunguup unamminermi aqutsisuata Anders Kortsenip oqaasii, kiisalu aamma Norsaq HC-p sungiusaasuata oqaasii. Taakkua namminneerlutik oqareermata uagut maani kommentatoritut Peter Fløte uangalu Jonas Fleischer oqaatsut taava maannakkut arsartut aallartinnissaat utaqqinnarparput, unamminermi aqutsisuusut maannakkut sikkermata arsarneq ingerlateqqinneqalerpoq. Aap, tassalu Norsaq aallartippoq. Nuujup. Soorunalimi aqqeriartussaasariaqarput Norsakkut, taamaalillutillu aamma Nagdlunguaq arsarnertik suli ingerlateqqikkusuppaat. Aap, uanga maluginialaassuarput, Norsaq HC-mi arsartunik pingaaruteqartuni ilaasoq Mikkel Ostermann minutsit marlunnik marloriarluni anisitaanikuugami, taamaattumik immaqa assersuinermi aamma sissuernerulaartariaqassooq pingajussaaneernermi anisitaasoqartarmat aappaluttumik. Angrebsfejl. Aap, tunniunnerlukkaa. Uani målmandiata anisitaaneranut tunngasumik apeqquteqariartorama imannak oqarpoq, unammineq una naammassineqareerpat dommerit nalilersueriarlutik, taava Kalaallit Nunaanni Arsartartut Kattuffianni ilaasortaatitamut nalunaaruteqassapput qanoq sakkortigisumik anisitaaneq kinguneqarsimanersoq. Taassuma kingorna paasissuaat aqagu arsaqataasinnaanersoq. Unnugu taanna aalajangerneqarumaarpoq. Inuujuk. Iluatsinngikkaa. Pilo Rasmussen. Arsaq. Nivoq. Norsap ingerlateqqippaa suli. Norsaq qulaaluaqaqqavoq, Nagdlunguaq 15-it. Pilu pisassaanngippoq. Aamma una maluginialaarpara uani Norsaq HC-mi saassussinermi iluaqutaangaatsiartartoq. Oraluartoq. Lars Møller isertitsivoq. Aqqanika Reimer suli iluamik aallartitsinneqarpasinngimmat neriuppunga taanna atorluarneqalissagaluartoq. Kisiannili maannakkut titarnerup killianut isertinneqarpoq Abel Frederiksen, Norsaq HC-minngaanneersoq. Taavalu Nuka, Aqqa Nuka. Målmanditut atiseriarluni iserluni. Taamaalilluni aamma iluatsippaat maannakkut Aqqalu isertitsivoq. Overtalssystemerlugu Norsaq iluatsippaa. Karl Rosbach maannakkut taqqani aqutsisutut inissisimasoq. Kikkikki talerpiata tungaani, Niels Jørgen Jensen saamiata tungaani. Utoqqatseqqut Kikkikkimik taasorakku. Uagut taamani taasariaqaratsigu. Taajuutaani. Målmandip annerpaa. Tassa pissanganarpoq ukua sungiusaasuisa imaluunniit muminnermi taktikkernertik qanoq iluatsitsigissaneraat Norsakkut. Unammineq naligiiffiulluassappat. Målmandertik illersorluaqqaarpaat ikiorlugu. Taamaattumik Nagdlunguup uani assersuinermi iluatsitsilluaqqareqisup anguniarsarinissaanut sakkussaq pingaarnerpaajorpasikkami forsvarimi iluatsitsinissaq. Taavalu immaqa kontrarlutik saassussisaqattaarnerulersinnaallutik forsvarimi iluatsitsisinnaagut. Maannakkut straffe. Strafferlutik Norsaq HC-miut. Normu 8 paarineqarami. Milaannioqqooqaaq. Inuujuk. Ilimagilluinnaqqissaarpara Aasianniu maannakkut nuannittut. Massakkut maani Ilussani angerlarsimallutik unammisut. Assorsuaq nunaqqatiminnut illersuinera maani assorsuaq malunnarmat. Immaqa Aasiammiut sineriammiittut illersuisut illiaqattaarput. Karl Rosbach, Kikkikki, Niels Jørgen, Jørgen Hørtelein, Karl Rosbach, Milan Olsen, Jørgen Hørtelein, assertillualaavilluni maannakkut Niels Jørgenimut periarfissarsiorpoq. Susoqarsimanerpa taakani titarnermi. Unammineq assorsuaq sakkortuumik ingerlanneqarmat. Screeneriniarnermi immaqa arlaatigut imminnut naallertuutarrattut uani suu. Imminut isigigunannginnami. Takorluikkersaartuusaarsinnaagutta assersuutigalugu unammineq imatut ingerlaannassappat uani inissinniunnermi GSS qanorluunniit maannakkut sisamanut pointeqarluni siuttuuvoq, Nagdlunguaq ajugaassaguni 3 pointissooq. Nuuk 1 pointeqarpoq. Norsaq ajorsassaaq 0 pointeqaannassooq. Taamaattumik finalimut anngussinnaanissaq uani Norsap ajorsassaguni annaassavaa qanorluunniit. Kiisalu aqagu NÛK-mut unammineq aamma apeqqutaaqataalluinnarsinnaavoq, finalinut inissittoqassappat. NÛK aamma nammineerluni suli periarfissaqarami finalimut anngussinnaanissaminut. Målit apeqqutaaqataalersinnaannguatsiarput. Aamma GSS-ip Nagdlunguullu unamminissaat soorunalimi apeqqutaaqqaalaarluni. Assorsuaq uggornarunarpoq. GSS-ip unamminerminni naggataani angutittoorami qaangertillutik. Aap, unali unammineq suli ingerlasoq maannakkut malinnaaffigeqqipparput. Soorluuna aamma sungiusaasortik tusarnaarlualaarsimagaat Norsaq HC-kkut maannakkut assersuinertik sakkortuumik ingerlallugu iluatsimisartaqattaaleqaqqagamikku. Bent Johnsen maannakkut isertinneqarsimavoq qeqqani aqutsisutut, Niels Jørgen Jensen saamerlermi bakkimi inissilluni, Jørgen Hetteland talerperluni inissisimasoq. Aallarput. Sakkortoqisumillu asserneqaraliarluni assersuuguni Johan Natalaanni uani unamminermi isertitami sisamassaatut isertippaa. Maannakkut aamma saassussinermi Norsaq HC-kkut qernertumik målmandinik kiateqarmat arsartut ilaat qernertumik kiasersinnarlugu saassussinertik aallarteqqippaat. Tassa ikannerussuteqarlutik taanna ikannerussuteqalernissartik anguniarlugu ingerlattarpaat. Målinullu tassa. Langskudsimu, Lars Møller. Aajutsinngilaa. Joo. Aatsaat taama ungasitsigisumiik ukiut manna nunatsinni angutit inersimasut assammik arsarlutik unammersuarneranni målertoqanngaatsiarpoq. Aamma ingerlateqqiinnarpaat suli aamma taamaaleqqinniarput. Saassussinermi inuit arfineq-marluullutik maannakkut Norsaq HC saassussineq ingerlatilerpaat. Inuujuk Mikkili Aqqanukalu avataani ingerlatsisuulluni Abel Frederiksen. Sakkortuumik måleriaraluartoq utersaarnerali Peter Suersaq. Maannakkut aamma isertitsivoq. Niels Jørgen. Maannakkut Nagdlunguup arsarnini eqqissiimitissinnarlugu isumaqatigiissutinik saassussineq aallartisarnialerpaat. Lars Møller. Jørgen Petersen, Niels Jørgen Jensen. Bent Jensen. Tassakka. Norsaq HC. Assersuinertik iluatsisimaarpaat maannakkumut. Aammalu målmandi paarlaaqqipput. Saassusserneq taanna ingerlateqqinniarlugu. Inuujuk. Abel Frederiksen, Aqqanuka, Mikkili, Inuujuk, isuanut, Aqqanumik kinnuuteriaraluarpaa, Nagdlunguup forsvarisa peqeersimaarneranik akornuserneqalaarput, sukkasuumik saassussineq ingerlappaat maannakkut Bent Jensen, måleriaraluarpoq, sakkortungaatsiartorsuarmik. Ai. Aatsa. Taava. Målini kingassutaasut nikingaanngillat, minutsit qulaaluassaat ingerlagaluartoq. Kisianni soorlu Norsaq HC maannakkumut assersuinini iluatsikanneqqasutut isikkoqartilaaraa. Aqqalu Sandgreen Inuujuk. Mikkili, Mikkili isertissimavoq. Aqqanuka. Taanna saassusseriaaseq qallunaat nunaanni atorneqarluarpasittartoq maannakkut Norsaq HC-p saassussineq. Straffe. Assut taanna pikkoriffigivaat nuannerporlu aamma takullugu kalaallit assammik arsartartut, assammik arsarnikkut saassussinermi isumaqatigiissutit atorlugit saassussisarnermik aallussillualeriartortut. Aamma taanna nunatsinni assammik arsartartut siuariartornerisa takussutissaanik ilaavoq. Inuujuk Østermann Søholm isertitami sisamassaat. Isiginnaartut maanngaanniit uanga isigisinnaagatsigu assut isai ikumarrapput. Neriuppasittorujussuunngaatsiarlutik arlaat illersukkatik ajugaassasut. Skridt. Kikkikki skridterpoq. Ai. Ai. Patsiverunnersuaqallatsiartarpoq Lars Møllerili. Massakkut torrallaarluinnarluni aamma isertitseqqippaa. Uani isertitami qulaaluassaaq isertillugu. Uanga maluginialaarpara uuma målmandi paarlattaasut massakkut. Inuusulaarunarami aamma hunnorujussuaq. Suu, tiartaraarnera atorluarpaa. Naammagittartariaqarpulli aammalu suli målit nikingassutaasut suli arfiniliinnaapput minutsillu. Unamminissamut suli 19-it 18-it sinnilaarlugit aningaataasut suli angummassinnaalluarput. Bengt Nielsen, Niels Jørgen Jensen, Jørgen Wetterlein. Arsaq iluaanngilaarpasillugu. Ajunngilaq. Naatsorsuutigisannik Haali kiannerunngilaq. Suu. Arlaatigut immaqa maani supportunik peqarnera atorluarlugu inissimmatimmassuk. Iluarluassuk. Bengt Knudsen, Nagdlunguaq, tiimaartillugu isertitsivoq. Bentip isertitaasa aappassaat maannakkut isertinneqarpoq. Inuujuk pitsaalluinnassutsimik takutitseqqippoq. Assorsuaq håndboldillarpippoq. Suu. Inuujuk Ostermann Søholm. Assa, kanoraluaqaaq. Inuujuk aamma ukioqqortunngilaat ilaa. Suu. Uani inuup normui ersigimmata. Suu. Takusinnaanngikkallarpoq qassiunersoq. Taamaammat suli siunissami takorujuttuassaginnarsuarput. Taamaalluinnarpoq. Nagdlunguaq maannakkut qutussarsiortoq iluatsilluinnarlugu isertitsipput. Niels Jørgen Jensenip aamma titarnermut tunniusseriallaqqissutsini meeraallunili atugarisarpaa. Taamaasilluni Milaanni stregimi aamma arsarluaqisoq. Qutumik tunisinnarlugu isertitsisippaa. Milan Olsen isertitami sisamassaat. Målini nikingassutaasut alliartulaarput, arfineq-marlunngorput. Malunnarami tassani. Oj. Straffe. Nagdlunguup. Kiggikkip kingusinallattaalaartarnini taanna ajoqutigilaartarpasikkamiuk assersuinermi, taamaattumik maannakkut aamma minutsini marlunni anisitaavoq. Bjørn Wetterlein. Aappassaat minutsini marlunni aamma maannakkut anisitaavoq. Isertissannguni sissuilaartariaqalissaaq. Inuujuk isertitami arfinilissaat maannakkut isertillugu. Norsaq HC 15-eqartillugu isertitsivoq. Maannakkut Nagdlunguup arsartumik ataatsimik kinnerussuteqarlutik minutsini tulliuttuni marlunngilluinnarmi ingerlatsissapput. Lars Møller. Qummut pissorujussualaarsinnarluni. Isertitami qulissaat isertillugu maannakkut aamma isertitsivoq. Larsip nalunngilaa atorlualaarlugu arlaatigut misilillattaaginnavippaa. Nagdlunguup isertitaasa affangajassuup maannakkut Lars Mølleriminngaanniit isertinneqarsimanerput. Tassalu aamma ippassaq aamma taamaalluni. Pilu Larsi. Torralluinnartunillu aamma maannakkut Norsaq HC isertitsivoq Mikkel Ostermann. Målini nikingassutaasut arfinilinnanngorteqqillugit. Bent Johnsen, Niels Jørgen Jensen, Bent Johnsen. Løbeskud. Bent Johnsen. Isertitat pingajussat. Assorsuaq Nagdlunguup illersuisui qeersimaarput. Taamaakkaluartoq Inuup Ostermann Søholm tunniutiinnarunanngilaq. Isertitami arfineq-aappassaat isertillugu maannakkut aamma Inuup isertitsivoq. Målinik kingassutaasut arfiniliupput. Unamminerullu immikkoortuata aappaata affaa sinnilaarlugu maannakkut ingerlareersimalerpoq. Straffe. Milan aamma assorsuaq stregimi ullumikkut arsarluarpoq. Milan sukataajussertarpoq. Bent Jensen strafferluni isertitseriassaaq. Alaappai. Ukkualaat. Norsaq HC periarfissaqalerpoq. Målit nikingassutaasut tallimaanngorteqqinnissaannik. Taanna sungiusaasuat naluara iluatsitut nalileqqissaarsimaneraa maannakkumut unamminerup immikkoortuata aappaata affaa sinnilaarlugu ingerlareersoq suli timeouternissamik siunertaqarpasikkunannginnami. Saassussinertik iluatsittaqattaarpasikkaluarpaat taamaallaat immaqa assersuineq taanna Norsap angummateqqinniassaguni iluatsittariaqaraa assaa. 2 minutsimik taanna soorlu. Sakkortoorujussuarmik. Naleqattaartoq. Simon Thorleifsen. Paangamiuk. Stuntiliaas. Unitanngikkuni naluara. Maannakkut Norsaq HC minutsit kingullermik marlunni, tulliuttumi marlunni ikinnerullutik arsassapput. Bent Jensen, Niels Jørgen Jensen, Lars Møller. Blokkerlugu. Isertitsivoq. Assorsuaq uani unammisaqattaarnermi Lars Møller takutitsilluartutut oqaatigineqarsinnaalluarpoq. Taakani inissisimaffinni isorlermi, saamerlermi. Lars Nuummi uternermini aamma maani inuusuttunut iluaqutaajussorunarpoq Joona maluginiakkak naapertorlugit. Tassami Nuummi aamma klubbini iluaqutaalluartarnikuugami. Norsaq HC periarfissarsiornermi iluatsinngilaq. Lars Møller. Naa. Sukkassuinnartumik saassussilluni. Scorerlugu isertippaa. Uani unamminermi isertitaasa 12-issaat. Minutsit 12-it qaangiuppata unammineq naammassineqassaaq. Aqqalu. Nuujuk Mikkilu. Utussarsioriarput suli sekundit 25 tallimannaallutik arsassapput immaqa 3 metererniarsarilaarsinnaagaluarput unamminerup iluitsunngornissaminnut piffissaq annikillisarlugu. Taamaattoqanngilarli maannakkut Bent Nielsen, Niels Jørgen Jensen, Lars Møller, Jørgen Wetterlein, Milan Olsen, kiisalu Minik Rasmussen, saassussisuujuullugit, saassussinertik iluatseqqippaat. Minutsit marlunni anisitaaqqippoq. Mikili. Pingajussaat. Ajatsisinera aamma naleqarpoq. Mikili. Taamaattumik aappaluttumik nittaavigineqartariaqassaaq. Taamaattumik immaqa maannakkut oqaasigineqarsinnaavoq Norsap HC arlaatigut tupaallatsitserujussuanngikkunik Nagdlunguamut angummanniarsarisinnaanera killeqalerpoq. Killeqaleriasaarsinnaammat, Mikkili aamma assersuinermi saassussinermi arsamik sukkasuumik ingerlaartitsisinnaanermik pigisaqarluni arsaqataalluartarmat. Takussuarpulli. maannakkut. Minutsit isikkanillit. Taakku kingulliit. Nagdlunguaq 26-aqalluni siuaqqavoq. Norsaq 17-eqasoq. Minutsini marlunni aamma anititaasoqarput. Tassa taakku pisariaqanngitsut atorneqaraangata. Uani tassa oqaatsit aamma noqilaarnissaa amigaataavoq. Qanoq pingaaruteqartigisoq kukkugaluaraanniluunniit aamma nipangersimanissaq. Minutsit qulinnanngulernerannut målit nikingassutaasut qulaaluat Norsaq HC anguniartariaqarpai finalemi periarfissani atorusukkuniuk. Sisamaannaagaluarlutik assersuinertik iluatsippaat. Yes. Isertitseriaraluarpaat. Målmandilli ajornartorsiutigalugu Jan Olsenip annaattukulaavaa. Maannakkut Peter Suersaq Aqqanuka. Time out. Norsaq. Qanormita taktikkernialerpa? Massakkut nikallunganiutileratta, ila. Qiimannissaq massakkut pingaarutilerujussuuvoq. Saassussinermi suli sukkasuumik upperiinnarlugu, teknisk fejl piinnarlugit. Uani una aamma, aatsaannguaq ajunngitsumik takkuu ikinnerujullusi imaattorpasi. Upperinerulaarsiuk arriillipput pinnguaalerput, uagut taava sukkatsiinnarta, upperiinnarlugu. Takuuk, qaa, hej. Sidste 10 minutter. 10 minutter. Qaa. Qaa. Isumaqatigiippugut. Piareerluta. Tamatta. En, to, tre. Soorunalimi nikallerusunngillat suli. Naak qularnarpasilaaraluartoq, uani Norsap HC-p angummanniarsarisinnaanera. Kisianni soorlu assersuutigiinnarlugu taamannak ajugareerpatit pissusilersorneq. Nagdlunguup takutikannertooreernikuuaa, neriuppunga aamma taanna ilinniutigisimallugu massakkut pinnguarpallaaratik unamminermik pitsaasumik ingerlatsinertik ingerlatilluaannassagaat. Unamminerup sinnera. Unamminerup sinnera. Maannakkut Inuujuk Ostermann Søholm. Aqqanuka Reimer, Peter Suersaq kiisalu 10 minutsit. Simon Thorleifsen arsartuliullugit. Minutsit sekundsini kingullerni 30-ni minutsimilu ataatsimi ilaajartuaarusaassapput. Iluatsillugulu maannakkut kiisami immaqa taamanna oqarsinnaavugut. Suu, nummer 5. Aqqanuka Reimer isertitsivoq aappassaat. Bent Johnsen, Niels Jørgen Jensen. Tassa målmandip misilittagaqannginnera atorluarlugu maannakkut tamanna oqarsinnaanngulaarpugut. Tassa soorunalimi aamma inuusuttunnguugami una ilinniutigissuaa. Taama sakkortooreerami Nagdlunguarmiut. Neriuppunga ilinniutigissagaa taanna. Suu. Aqqanuka, Mikkili, Piitaq. Kalaallisut taajulaarpakka. Torrappoq aamma taanna. Torrappoq. Aqqanuka atorluarpallaanngilaa aamma. Arsartuulluni taamatut målmandi arsarluaqattaarnikut takoreerlugit. Ilaanni immaqa imminut tatigineq killeqalilaartarsinnaapasittarunarmat. Pilu Rasmussen aamma arsarluaqattaaqigami assorsuaq Nagdlunguamut iluaqutaasarpoq. Christian Hoff nikarsersaa iserpoq. Aqqalu Mathiussen. Tassuuna unammineq naammassippat arnat tullinnguullutik unammisaqattaartussaapput. Milan Olsen isertitseqqippoq. Unammisaqattaartussaapput arnani Nagdlunguaq kiisalu Kaassassuk, taakkulu pereerpata Nattoralik aamma GSS unammissarput. Tassa taakkua uani KNR TV-kkut nalunaaqutissartussaanngillat. Straffe. Simon Thorleifsen. Atulaatsiaramiuk tunuatungaani. Minutsinili marlunni anisitaasoq. Aanaamik. Okay. Uani unammineq naammassippat KNR TV-kkut aallakaatinneqartoq kampi kingulleq maannakkut aallakaatinneqarpoq. Inuujuk Ostermann Søholm isertitsivoq, aqaguli nalunaaqutaq marlunninngaanniit KNR TV-kkut aallakaatitsineq ingerlanneqartoqqumaarpoq. Maannakkut minutsit kingulliit arfinillit sekundillu 40 qaangiuppata naammassinissamut. Nagdlunguaq 29-arniarsarisussanngorpoq. Bent Juulsen, Niels Jørgen Jensen. Maannakkullu isertinneqarsimasoq Peter Frederik Olsen aamma kiisalu aamma talerpiata tungaani isuani Ani Jens Peter isertinneqarsimavoq aamma. Jens Peter Kleist Rosbach. Kiisalu stregimi Juulunnguaq Vetterlein aamma isertinneqarsimavoq. Asaasunnguaq qanoq ateqarnerput. Ullumikkut. Nukappiaqqat timersortartut. Suu. Asaapput Kasper taavalu Norsaq. Nagdlunguami I-69-imilu timersortartuutitta ilaat meeqqat. Taakkua aamma ikiulluataavissoq maani unammersuarnerup ingerlanneqarnerani. Meerarpassuit. Juulunnguaq titarnermut tummaarneqarsaanngitsumut tummaasumut assersortissimammat maannakkut Niels Jørgen Jensen strafferluni isertitseriassaaq. Kiisami piumasukulaavoq immaqa. Tassalumi ajornartorsiutiginngilluinnarlugu. Nagdlunguup qeqqani aqutsisutut iluaqutigilluagaa unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Niels Jørgen Jensen. Aqagu unamminissami Nagdlunguup GSS-illu unamminissaat assorujussuaq aamma pissanganartutut oqaatigineqarsinnaavoq. Taakkunani nalunaaqutaq una programmalissagaanni tallimanut unammisussaapput GSS angutitai kiisalu Nagdlunguup angutitai. Uanili oqaatigineqareersinnaasoq tassaavoq GSS finalimut angutereersimammat. Maannakkut aamma Peter Frederik Olsen kiisalu Karl Rosbach avataani arsartutut isertinneqarput. Angutini Nagdlunguup kiisalu Nuup finalernissaminnut inissinniussinnaanerat aqagu aalajangerneqarumaarpoq. Karl Rosbach unamminermi uani isertitani siulleq isertillugu isertitsivoq. Time out. Norsaq. Immaqa maannakkut nukissani sipaarfittut. Rosbach sassarfigisussaavarsi, attortussaavarsi, qeqqanut peqqipputit, illiikunga bakkimut. Ila. Attortuaannartussaavarsi, qanoq taama ajornanngitsunik målertajussappat. Illaatigivaatigut assoruunnginnassi. Hai. Taggataava naammassilluartariaqarparput. Sukkasuumik. Ja, sukkasuumik, sukkasuumik. Qassut. Ila. Hai. Uatserujuk, eqqissikkuta. Takuuk. Forsvarimi. Taanna fløji målertittariaqanngilarsi. Sukkasuumik saassussissuugut. Assut. Assut. Hej. Hej. En, to, tre. Aap, tassa. Tassa. Nagdlunguaq massakkut. Massakkut. Ai, trediveqarluni siuaqqavoq. Taamatullu Norsaq HC 19-eqarluni. Arsarneq 5 minutsiuinnarpoq naammassinissaanut, taamaattorli Norsaq HC siumut aallarteqqippoq. Aap, isertinneqarsimasoq taanna takusinnaavarput Mads Henrik Jakobsen avataani. Aqqanuka Inuiuk taakku. Oj. Malik. Aap. Kuulaga aamma maannakkut Nagdlunguup målimi isertinneqarsimavoq. Tigugaluaraa tunuata tungaaniit illersuisa. Minutsini marlunni anisinneqarpoq Peter Frederik Olsen nukarleq. Uani Peter Frederik Olsenimit marluupput. Aap. Takikkut unalu anisitaasoq. Una isertitissaguniuk unamminermi isertitami qulaaluassaq isertissavaa Inuiuk. Aammalumi taamaaliorpoq. Karl Rosbach, Peter Frederik Olsen, Aqqalu Mathiussen, Jens Peter Klaas Rosbach maannakkut saassussiniarsaripput. Juno uani toqqaannissami kina ilimagaat Lars. Lars siusariaqassaaq. Suu. Kisianni aamma ilaannikkununa uanga senioraalluartunik, unamminermik aqutsilluartunik toqqarusussinnaasarpunga. Taamaassappat Niels Jørgen Jensen aamma toqqarsinnaavara kisianni isertitsilluarpassuarsuaq Lars ullumi aasiit toqqarsinnaavara taanna ullumikkut toqqagaariataarsinnaasoq. Aamma Inuiuk akiulluataavissoraluarpoq. Norsami toqqagaasoqariasaassappat pinngitsoorani Inuiuk Ostermann Søholm toqqagaasinnaassagaluarpoq. Ilaanni tamakkua alutornartut unamminermi nalunngikkaanni ajugaassussaalluni atorneqariasaartarput. Maannakkullu Norsaq HC-mi isertinneqarsimasoq isertitseqqippoq Nikolaj Andersen. Jens Peter Klaas Rosbach, Peter Frederik Olsen. Jens Peter Klaas Rosbach maannakkut silataani arsaqataatinneqarpoq. Saassussineq iluatsinngitsoq. Inuiuk sukkasuumik qasserisinnarluni periarfissilluarlugu ilani. Tunivaa. Peter Suersaq. Qaa kammalaamillu aamma oqalulaartarlutik. Aap, kiisa. Tassa. Aamma. Siarutinngitsoq. Time out, Nagdlunguaq. Aana. Måli pingaaruteqarsinnaassapput arlaatigut allanngueqqippugut, Bentekkut iserput taakku anissapputit. Allanngornagu arsarneq. Aamma. Allanngornagu arsarneq taamaaginnassooq. Pinnguartoqarani sanimut nikerarluta forsvarimi. Taligu pikani suli. Ila, tamakkeqqippugut. Ilapallattassapput siuaqqapput ilai. Qaa? Naallugu. En, to, tre. Yes, Anders Kortsen isumaga malillugu ilumoorluinnartumik uani oqarpoq. Tassami aqagu NÛK Norsarmut ajugaassaguni aamma tre pointertussaavoq. GSS-ilu Nagdlunguamut ajugaariasaassaguni aamma Nagdlunguaq tre pointeqqasussaavoq. Taamaattumik målit apeqqutaariataarsinnaalertussaapput. Kisiannili aqagu aatsaat tamanna paasinarsisinnaajumaarpoq. Peter Frederik Olsen, Karl Rosbach, Bent Jensen maannakkut Aqqalu Mathiassen kisianni Ani taavalu Juulinnguaq Vetterlein Malik Kuulangeralu isersimasuliullugit maannakkut saassussineq ingerlanneqarpoq. assersuinertik iluatsippaat maannakkut aamma Norsap. Nuannerpoq tunniutiinnarasik aamma Norsakkut taamannak. Suli. Nalunngissinnaammata. Nalunngikkaluarlugu ajorsaq pasilereerlutik. Tassa timersorneq taamaattoq isigalugu nuannernerpaajusarpoq tunniutiinnartunik takunani. Minutsit kingulleq. Inuujuk. Inuujuk assorsuaq arsarluarpoq. Isertitami qulissaat maannakkut isertippaa. Målimi kinguaassiutaasoq arfineq-marluk. NÛK-kkut kiisalu Norsap unamminerani målimi kinguaassiutaasut tallimaannguatsiarput eqqaamanerluni. Maannakkullu isertitsisoq tassaavoq Peter Frederik Olsen. Sekundit quliinnanngorput. Aap, Inuujuk nalliuttorsualaavigunarpaa una unammineq. Taamaalilluni Nagdlunguaq L-30-aarluni ajugaavoq. Norsaq HC 24-aartoq. Nagdlunguup illersuisuui assorsuaq nuannakkut takusinnaavaat. Aammalumi soorunalimi Nagdlunguaq pissutissaqarluarput ajugaagami aamma. Forsvarimi assorsuaq arsarluarnertik uani ajugaassutigivaat. Kiisalu aamma utaqqisinnaassuseqarlutik saassussisarnertik minnerunngitsumik forsvarerluarnermi kingorna målmandip annaassisarnerata kingorna aamma Lars Møllerip sukkasumik saassusseriasaallaqqinneraa atorluarlugu. Una uani saassussisarnermikkut. Inortunnginnerani kina ilimagaajuk? Uanga Larsimiitikkallaannarpara. Uangalu. Aap, Lars utertarpara. Norsaq HC-miittoqassappat Inuujuk Ostermann. Inuujuusariaqassaaq. Ilumoorpugut Lars Møller uani unamminermi 13-eraarluni isertitaqarnerpaasoq unamminermi arsarluarnerpaasoq. Jonas Fleischer aamma Peter Schiø, qujavugut. Uanga qujanngikkallaarlunga una unammineq tulliuttoq eqqartupillulaarsinnaavara. Tassani ullumikkut maannakkut aallakaatitsineq kingulliungallariarmat Nagdlunguup arnartaasa unamminissaat maannakkut Kaassassumut aamma unammineq pingaaruteqaratarsinnaavoq. Taamaattumik qujavunga ullumikkut aallakaatitsinitsinni. Naat Hotel Hvidfalk suleqatigalugu aallakaatinneqarpoq. Assammik arsarnermi GM Bank Nordicimit aningaasalerneqarpoq. GM i håndbold er sponsoreret af Bank Nordic.